Nova, mesinku mati. Gimana nih padahal kita harus ketemu Boska? Badanmu berat? Aku tak kuat gotong. Itu ada Pika. Hai, kenapa kalian menutupi jalan? Aku mau lewat. Pika, mesinku mati, bisakah kau bawa tangkiku? Ya udah, tapi janji jangan sakiti Pika ya. Iya, semua aman. Tangkinya kosong kan, Bang? Kalau ada isinya pasti berat. Bawa ke bengkel hobi happy ya. Iya, Bang. Ayo berangkat.